Adakah di sini yang batuknya tidak kunjung berhenti? Kondisi ini terjadi ketika masuknya zat-zat kimia di udara ke dalam tubuh yang menghambat penyembuhan batuk. Bila batuk dalam jangka waktu lama tidak kunjung membaik, itu dinamakan batuk kronik, dan ini bisa menjadi peringatan adanya masalah kesehatan. Oleh karena itu, perlu perhatian yang khusus agar tidak semakin parah. Jika batuk tak kunjung berhenti, minum madu gurah fit dibuat dari madu murni dan bahan lainnya untuk membantu meredakan masalah batuk terus-menerus, aman dikonsumsi, dan tidak membuat ketagihan. Pesan sekarang juga.